Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí aijja yó onorár muúntu aiccí, arekkán de asé, añár Rohingya adoijja baf báiyainnoré aññí kissú hotá hoiyúm buli. Tóile hás gorí onorá fúniba buli acá gorír. Manúic sáite báñgasúra mikká hotá gom noláigibou. Tóile gom laibó, galagali goillé ín laibó de, añára honó galagali nozaní. Allahu Akbar, nauzubillah. Tóile báiyain, hotá fúno, fúniba ze, tikka bái ne félaiya. Tikka bái ki ansai? Tikka bái ansai? Tikka bái. Hé? Ó, no fare to goi, mane nomaz foitto tikka sára nomaz fori fare na, maincór loi hotá hoite tikka lager. No buzí? Fayaz? Ete nuwa, nuwa sete video mo uthi zaibi ki, video uthi zaibi ki? Amar to sorbonac ói zaibi. Ó, goi nuwa. Tui ete báñgasúra mazur uggwá loi ekká to ekká se sora, se sora din zargoi, amar to ekká ya duk goribi ne ya. Ó goi nuwa, nuwa tak. Ó nuwa ti uçá ai zargoi, hom maincé deki félaibo diya. Are ma. Ó nuwa tak goi. Tóile thík asé báiyain, hotá cúru gorír. Báiyain, dukkór hotá ar, ocántir hotá ar, hondilla dukkót tóile inin. Ta asé mazur, bou battún hodún duk. Insaniyot TV channel ore subscribe goró, muúntu aibó de video in time mozin faito mone hoilé bell icon e sibi di rakó. Añára Rohingya báiyain, ikká uikká maa, baf, bái, boin, fuain, suain, biri, fuain, falaine, bicí musaforot, soforot asé de ítarallá message annan. Bicí añci de message, bicí kúci lage de message, zattú niki ferecani lage. Te añár channel Insaniyot TV channel ore kúli ane video ibá sailé mottor onno gán torottú añci naibo incállah. Hámaka añci baiyum, onora ferecani dilla óibok, onora zeén kúci dibolla aiccí, onora kúci faiba. Tóile aññí cúru gorír onora de, aññí de asé cúru gorír incállah, cúru gorí faidé no báiyain. Tóile thík asé, tuáñra yalóti keén asór? Soddo bái ni yalóti asór, saba. Allahu Akbar. Toi añci, bicí añci bái nin, bicí añci bái óile hondilla faro né? Añára Rohingyare hono hoódde bekuf, hono hoódde beelom. Alhamdulillah, añára Rohingyar endilla salak, añára Rohingyar endilla elom wala, añí hono mikká no dekí. Hétolla yián añára Rohingyar bicí cúkuriya message. Onora fúnile, fúna foribo nozor diyane, fúniyane onora aró zone boyan gorí fariba. Ki buli hoilé, ekkán de asé, agor zomanar modé lóti añára Rohingya nobbottú lóti salak diyan dahái diya. Hon thaimot lóti salak diyan nin. Tóile, báiyain, ek thaimot asé, añárar Bormattún uggwá fua asé, foicá hamaiyum buli hoóre niyeli aré gilgoi. Zaite, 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 añári, añári, zaite, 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 ite Ingrazi hotá hoóde endilla ekkán decót zaiyóre foóñiccé goi. Toi Ingrazi hotá zehón foóñiccé goi, ite Ingrazi no zane, ehón keén goríbo? Bicí salak añára Rohingya nai hoóir bar bar, tuáñra saiyó, hondilla salak. Tóile Ingrazi hotá zehón zai foóñiccé goi, ite mane ki na bát hái zaner, na loi zaner, na kessú no zaner, hotá no zane keén goríbo? Tóile engoitte to nai, yáttu thiañ nai. Ite de asé, engoijje, ere engoi gori ar hodún foicá táikiyum buli hoó na, bafamot fori giyói, na hotá zaner, na ham loi zaner, na kessú gori no zaner. Hétolla buli ite ki goijje, maincór alamot sai age, salak to manúic, mane hone hondilla gorer, hone hondilla no gorer, mane ki, ín sai fele. Deké de ite, ek zahattún mas hodún loi zaiyéne, ar zahar modé bese, besi ane laf faddi íntolor ar aingín útara zaiyéne gosái der. Zattú leye tattú nuwa. Tóile báiyain, ammattó ite de asé giyé. Ite mas hodún loi thík híndilla gorí zaiyéne besor goi. Ite hotá no zane, Ingrazi ain, Ingrazi hotá hoór. Hoto Ingrazi, ite mas loiyé de ki mas? Loitta mas. Añára Bormar manúic loitta mas bicí sine. Ji báiyain, mas loiyé de ki mas? Loitta mas. Loitta mas ún loiyé de besor goi, besi tesi ane, ite besi te giyé hotá no zane. Tarfore ite mane ki hono dile ek thiañ dui thiañ besi tesi 5 thiañ zoma gorí faijje. Mas ainné de 20 thiañr, aró 15 thiañ keéngori dibo? Mas hóddurot rakí, hóddurot falla talla rakí, ite 5 thiañ lere, yián to uçí zargoi. Kiyólla zargoi de tuáñra thiañ di no faille, Ulle beijjoti óibo, córomor hotá yó, uwá cétire cé 5 tiya fai dinle hondilla hána tána hái faribó, hé giyói diriba. Zaite, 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 bóut bicí lagi giyói, ar hodin ta farere uwá cétire cé inni. Edi giyói ze 5 tiya inle ene hótel ekkán gólloi, hótel ekkán góli héske dura fori há félai. 5 tiyar hána hoilé né tui ami hána noó din. Bicí dhoóñr dhoóñr hána aré 5 tiya dene. Héske hái baade ki goijjé há? Neeli aigiyói, neeli ai añçite aite aite ham tuaite tuaite aite baáre zane aigiyói bái. Duniyar mazé baáre zane hoóde bicí dhoóñr musibotor sis, no? Tóile baáre zane hon aiccé, ite Inglicor mazé bathroom fori no zane, toilet fori no zane, keén goijjé, bil hoóde añárar decór mazé bil accíle aile hande tuaigiyói. Ailor uore boi mari di faribén. Ite bilor ikká zaiyargói, bilor ikká zaite zaite, ere uggúa boundary fai, debalor kuna loi ane. Ite hoódde aram yát faim de, kene ammá de boiccé. Yá duwa ki aiccé? Uggúa head accíl, head, head. Matá mazé aró goromor mazé aró borom mazé head táke saiyó na. Tóile ite baáre ite boiccé. Baáre de boi sar de ede security guard tar doruwan toruwan no niwa, kintu duizon asté asté aite deikké. Ite zehón tara deikké, toratori ki goijjé? Boiçáttu uçí giyói. Utara de kiyal goijjé? Boiçáttu uçí mottor ki goijjé? Gu no deké, fañsar ain no deké fén, enguri tikkaiya head zibá matát accíl, head ibáre enguri, enguri zafai di jiya. Yá dahá no zar gu innin. Itar hotá óiye de ki, gu no dekíle añí bazi faijjum, gu dekíle to añáre mari felaibo. Enkene matár head asé duwa, head ibá loi ene zafai di jiya. Utara aiccé, itara hoór de ki, hoóde, "What is this?" hoóde. Ki hoiye? Hoóde, "What is this?" Ite de ekkán diyan tura mura zainto, murubbi ókkole hoito duwa fúinne, hoó, "This is" hoóde bat, bat mani ki? Faik. Hoó, "This is bat." En zone faik zone hoiye, utara hoór de ki ham oiye, duni zone ammá de fura disi añí diyare hái felai oi mara tare ene. Tóile itara dura di hoó, "Tui go" hoóde, tui hoóde zagói. Ite fissá firi, firi, firi ek zagar mazé sai, sai tikki ói. Itara ki goijjé, faik sis to, uri zaibo buli ki goijjé? Cúndor gori no dórer, aste, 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 aste zai bóle, hé tobal engur kini tuli bóle, bok gori dóri félai bóle. Dóri saá de baf re baf, gu bóle bac uçór de, ei, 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 mani sillar bóle, English mazé fish, fash, nash, tush, bout kessú ói bóle. Tóile deikkó né bái, eén hone hoódde añára Rohingyare bekuf, añára Rohingya manúic bicí salak. Fulic foijjonto de fonná forá diyé, aile bili foijjonto fonná in forá diyé, hári aile ki foijjé, alhamdulillah. Hoór tuluti salak de añára Rohingya, in British amolor hotá, in dari ke dase noggur, lak ammá de, lungu kalam ammá de, hotá in dina. Hé tuluti añára Rohingya bicí salak, endilla boóñt di zane añára Rohingya bicí smart gorí boóñt di zane, ar boóñt di zane de tare yó, duniyai ítara muhábbot goré saiyó na. Kiyólla íte boóñt di zane etolla ba. Tóile etolla bái ain, añára Rohingyare bekuf hoó de ítara bicí bekuf, añára Rohingya zodi arekkan elom torom foitto, macállah, aró bicí salak óito, aró bicí age zai faitto. Hár zeén ók, aijjar message yián uddúr añcá bóle tuáñrare hoiyí, tuáñra añcile, dase tuáñrar mon kúci óile añí kúci ói bái ain. Toi dua goríba, hailla aiccúm incáallah, fottín ekkán ekkán tuáñrar loi baiththá baiththá eriya, tuáñra soóz zehón añí diddi eriya, mani 3 minit, 4 minit, 5 minit, endilla endilla hotá hoiyúm incáallah. Dua háir goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.